K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Kixye ajwi': Relik chi yaal ninye eere naq maajun propeet nak'ule'k chi chaab'il sa' li xtenamit. Relik chi yaal ninye eere naab'aleb' xmalka'an ke'wank Israel chiruheb' li kutan kiwank wi' laj Elías, naq kitz'apmank li choxa chiru oxib' chihab' rik'in waqib' po ut kichalk jun nimla we'ej sa' chixjunil li ruuchich'och'. Ab'an maajun reheb' a'an kitaqlaak wi' laj Elías, ka'ajwi' rik'in jun li xmalka'an aj Sarepta sa' xteepal Sidón. Jo'kan ajwi' naab'aleb' li saqlep rix ke'wank Israel naq kiwank li propeet Eliseo, ab'an maajun reheb' a'an kik'iraak, ka'ajwi' laj Nahamán aj Siria. Naq ke'rab'i a'in, chixjunileb' li wankeb' sa' ch'utleb'aal kab'l k'ajo' naq ke'josq'o'k. Ke'xaqliik, ke'risi li Jesus sa' li tenamit ut ke'xk'am toj sa' xb'een jun nimla uul chiru li tzuul k'ojk'o wi' li xtenamiteb', re naq te'xkut raj toj taq'a. A'ut li Jesus kinume'k sa' xyanqeb' ut koho. Raatin li Qaawa'.